Үтүмэ үтүөкээнэ булуктун күндү доҕоттор, эһиннигитигэр Сыйым Сахам сирэ диэн биэрии киэһэ хэттэн үтүрдүн бириэмэ ааста, ол аата биһи биһиэхэ тиийэн кэллибит. Бу биэригэ биһи кэпсэтэбит. Инстаграм, ВК, ТикТок, кытан тахана интернет ситимигэр биллэр көстөр ыччаттары ыҥыраммыт манна кэпсэтэбит, уонна ипситэбит. Онньа гынан бастакы ыалдьыппытын көрсүн, Айыстаан. Ньурбаттан төрүттээх ыалдьыппытын көрсүн Васильев Андрей, ол эбэтэр Айастаан. Билиҥҥи эдэр ырыаһыттар ырыаларын, мелодияларын үксүн киниэхэ оҥоттороллор. Ырыаһыттарга музыка, аранжировка, сведение оҥороллорун, бэйэтэ эмиэ ырыаһыттар эйгэлэригэр киирэн билигин элбэх ситиһиилээх. Дьон-сэргэ кини ырыаларын сөбүлээн истэр. Хас күн аайы радиоҕа кини ырыалара тыаһаан ааһар. Хайдах ырыаҕа кэлбитин туһунан биһи билигин кинилиин кэпсэтиэхпит. Ол эрэн олус итэҕэйэм бииргэ буолуохпут Үөрэниэм таптыырга истиҥник саныыр Вчера көрсөххөйүн Андрей Васильев Айыстан. Чека, во. Рубашка Привет. Кергеби да им була. Обычно ыһыахха бараары дьоннор баалар баттам онно кечүле хаата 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 жодори. Чэ, туста туста. Кем мана туруй? Ыраатыма кам. Чэ, баһалыста бән күнэн билиһиннэр, күндү көрөөччүлэр битигэр ким диэҥҥини, хаттахан дьаҕаны, тугунан дьарытнааны. Мин аатым Андрей Васильев диэн, Ньурбатта сылдьабын, куоракка үлэлиибин. Онно бүттэ. Бүттэ да. Андрей диэҥин уонна Ньурбаттан сылдьан. Сөп, хорошо. Тохто, тоҕо Андрей диэҥин? Айыстаан диэн буотаатын да? Ити туох дии? Хос ааттым буолла. Өйдөөбөтүм. Хос ааттым буолар да. Хос аатын да? Хос аат, сөп. Отут тоҕо именно Айастан Андрей диэҥин дии? Тоҕо Дрю, Эндрю диэн буотаай? Хахалыы аат. Омуктуун шылыаат тыллыах барбата бали хахалыы тыллаабын бэбэр. Ото тоҕо Мичил Айсен диэн буотаай? Тоҕо Ити именно ыйынан по дню рождения. Төрөөбүт күннэн Айстан диэн бар. А, төрөөбүт күҥҥэр ол аат Айстан диэн ааттар. Ханна көрдүн аны? Интернекка. Интернекка да? WhatsApp индири. WhatsApp бадахы. WhatsApp. Google. Google да. Сөп. Чэр оттон баһаста кэпсээ. Тугунан дьарыктананый? Куоракка школа-интернатка туох музыка учталабын. Уже үлэлээбит хэттэ сыла буолла. Ону таһынан музыка оҥоробун, ырыа записьтыыбыт, хамнанабыт диэбит. Ол аата музыка учуутала буоллаххына, эн туора педагогическай үөрэхтээххин да? Ну, педагогическай үөрэҕим суох эрээри колледж куттур үөрэммит. Колледж куттур ырыаһыкка? Ох. А? Ох. Ырыаһыт буолар. Оччоҕо? Ырыаһыкка туохта үөрэммэтэмин. Хореографпын. Өйдө хореографпын да? Хореограф, аха. Кэл чугаһарыйан, наһаа кыттыгыстаҕын деді. Долгуймарыйан да. Эр прямой эфир диэҥҥин. Өйдөөбөтүм. Эн хореографкын уонна ырыаһыккын. Аха. Ата хореограф диэн туох буллай? Аатын эрэ бу. Дипломнаахпын эрэ оны бүттэ. Ата ырыаһыт диэн ити суох. Да. Ата хореограф була оча билим мана жестко үҥкүлүүн им ба. Инники дан үҥкүлээппин. Үҥкүлээбэтин да. Он он үскүтеребин онно кэнтен Sen үлэлээбитим кыратык онно уох дальше нет не судьба не судьба. Интириэһинэй киһикин да. Хореограф дипломнаах, ол эрээри хас сыл диэтин? Этте учулан үлэлээт. Теттен ырыаҕар киирэ хачаччоҕуна. Мин билэрбинэн эн аранжировканан дьарыктанаан. Де ол туһунан баһаста кэпсээр. Аранжировка диэн тугун иһин маннык билсиһиннэр аха. Аранжировка диэн о аранжировка диэн общий смысл бу. Ата музыка оҥоруута диэн итини барыта биир буллаах по идее. Туохтан туохтан тутулуктаай? Музыка аттан ырыа. Киһи кэллэ ырыалыам баарда, аны музыка оҥорон биэрээҥ бүттэ. Аны хайдах оҥороҕун? Эн, например, мин ылыахпын баҕарабын холобура. Мин ылыахпын баҕарабын, эйиэхэ кэллим, ону эн маннык барытын оҥорон биэрээн да тылбын хуруйаҕын Эс тылгырбаппын. Мен бэйэн айбыт ырыаҕар мин онно чувадик музыка оҥорон биэрэхпин. Атары хоһоонноох тиийэн кэллэхпинэ, эн маннык бэйэн матыыптаах. Матыыптаахпын онно. Да. Ары, ладно, матыыптаах маннык мелодиялаах тиийэн кэллэхпинэ, эн бэйэн под мотив маннык ууран биэрэҕин диye курдук да. Мен уже бэйэн ырылахпын, бэйэҕэр төбөр мелодиялаах мелодиямын эмиэ чувадым уран таарым. Да. Онтон төһө элбэх киһи кэлэр яхонны аранжировка? Син кэлэллэр ин баар диэн аах буотах. Хаамай улахан ырыһыттар кимнээҕий? Үлэ үлэһи Үлэһи О, улахан диэн уһун иин диэбэппин маннык. Тайдаатым ha. Улахан ким бар? Ау, бара дэрдэр. Бара дэрдэр да. Ким? Например. Сен, оны биллибит көстүү Чыкырыш, Стас Ло, Ло. Харысхан Мойтохонов. Харысхан Мойтохонов. Кудрявый ол. Э, сөп. Отон бээн ырыһыт буоларгын ырыган хитиннэр. Ылаха, хитиннэрим. Төркүн доҕоттор көрсүөххэйин Андрей Васильев Айыстан доҕоттор диэн Биригэ сылдьар доҕоттор бораннаан Махтал ырыатын тиһэн эрэбин Эн мин дэсиһэн бир тыл булсан Доҕордоһу дьоллун билэрин Өрүтүн, өрүтүн Өрүтүн, өрүтүн Доҕотторум дьоллоох буолуҥ Үйэ саас тухары бу ирэ ылланнын Доҕордоһуу ситимин быспакка Өйдөһөн өйөһөн иннин диэки хардыылаан Саспыт устар олох биллибэккэ Аны төннүбэттэр ол дьоллоох кэмҥэ Билигин санна буолан күн устар Үөрбүт көппүт бэлиэ түгэннэ Өрүтүн, өрүтүн Өрүтүн, өрүтүн Доҕотторум дьоллоох буолуҥ Үйэ саас тухары бу ирэ ылланнын Доҕордоһуу ситимин быспакка Өйдөһөн өйөһөн иннин диэки хардыылаан Хардыылаан Доҕотторум дьоллоох буолуҥ Ийэ саас тухары бу ирэ ылланнын Доҕордоһуу ситимин быспакка Өйдөһөн өйөһөн иннин диэки хардыылаан Доҕотторум дьоллоох буолуҥ Үйэ саас тухары бу ирэ ылланнын Доҕордоһуу ситимин быспакка Өйдөһөн өйөһөн иннин диэки хардыылаан Хайа, доҕоттор диэн ырыа дэ. Чара сразу миэхэ манна биир вопрос искан кэллэ һэ. Доҕоттор диэн ырыалаах буолаҥын оттон син биир доҕотторгор анаатаҕын дьэ. Һэ, ону маннык вопростаахпын. Ырыаһыт доҕоттордооххун да? Бар. Бааллар. Бааллар. Төһө элбэхтэрий? Бу Бар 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 ырыаттырлар. Ырыаттыр таҕасты. Чара, чоҕуна кэпсээрэ. Ырыаҕа хайдах кэллиҥэн? Ырыа ырыа гитиэрди. Аха, ырыа гитиэрди. Оттон ити туох буолла кыра оскуолаһадьан оскуолаһадьан баҕаһанаан тугабы баҕанаан короче оскуолаһадьан онно он просто ол баҕанаар баран иһэн бэйэнаа Ата хас класска маннык ырыаһыт ыллыахпын баҕарабын диэбиккини? Ну, десятка хаджан ду. Десятка вот десятка точно вот Уже осколаны битерем барам буллай. Оскола просто мен ылыын, поляна якытта кайгын ол кеттен уже бile колледжка кирем бараңын уже ылык бар пинден уже ана кире ба. Аян кирем барам уже. Гитара алын, аян кирем барам. Дия. Онтон тухтаахын да, оны оонньуур инструменнардаах буоллаҕын диэн, биир. Төһө да аранжировщик, музыка оҥорор киһи буолаҥҥын, эн гитараҕа оонньуурун буолар. Өссө туохумут оонньуугун да барабан, скрипка. Скрипка вот фортепианоға это оонньуохпун сөп. Гитара, эфир бар. На барабаҥҥа чакырда булуохпун сөп. Барабаны мехин маннык основатын хатыгын дии курдук да. Олох разносторонний человек, өссө мантыгыбыт туох хореограф этин Хореограф. Да. Отон хореограф бол кыжык бу маннык волна хатаабакын да маннык олох. Ох, хатаап, может хатан нет. Атак атыр этин. Атыр этим. Атыр этин да. Атыр этим. Постоянно үйе катаккаанын да. О, таабыттар дейин. То? Коронавирус син. О, корона вот олан. Очар оттон инники булааңар туох баар эйиэхэ ырыа түтүнэн? Туох былааннаахын да баар баһын биир. Оттон хоҕуругас сирки. Хоҕуруу диэн? Оттон Москва либо ханнар. Москва, Питер диэки ол ПМЖ. Ол диэки музыка киэн абаас шубат протор бутта баннар жүтик хайлитчи. Онон хон бар киһи дигина шуба булат. Но пока здесь манна бар. Оттон үчүдүк былааннааңыз барда толорун көрдө. Үлэлэ хачыта муһун оннуттан Ата бара болха барам ата. Өскүлэр яққанады боллар. Ата бара атама манна ме аян жоннор нөр күтел кайыллары бо. Талаана жоннор яха бары яха тиелер болат мен сторис инстаграмдан не көрдөхтө. Хатылдар. Бары бары ән жааралары болалар. О, ата наха ну цыганнар көрдүк ботах нерде жебиле бермески музыкант ин көрдүк ботах. Кини жетигер ата студиятыгар ин киһи бар болачы хеп. Чара, ото бу көстүбэттен ырым бар де. Туу көрбөдүн. Ну хайдах туу. Итини мынай батагым эти товарищым это Василий Тимофеев диэн. Василий Тимофеев автор де. Аа, кини автор. Онох мелодиятын бән хүрбүгүн. То кини бартын хүрбүгүн. Кини бартын бән. Музыканы оҥоһоннаам. А, музыкатын оҥоһоннаам. Запись номер. Олата кини гитаралаах кэлбит, ыллаан биэрбит диэбит курдук, ону эн музыкатын, сведениетин бартын бэйэн оҥороммун хайаабытын диэ курдук. Василий Тимофеев чэ. Төрөт чоҕуна күнү доҕоттоор Василий Тимофеев ырыатыгар көстүбэт толоруутугар айыстаан. Сыҥар Билбэккэҕин ырабын истэҕин Эн сиэтэҕин атыны дьоллоох иннигин Истэнэм сырдыга суох хаһыс күнүн Атын ырыа эн тускунан сурулар бүтүн Көстүбэт миэхэ күнүм былыт нөҥүө Көстүбэт көстүбэт миэхэ сэгэрим өйдөм Көстүбэт миэхэ күнүм былыт нөҥүө Көстүбэт көстүбэт миэхэ сэгэрим өйдөм Хаһысырыбын суруйан таһардым мин Дьиҥ тапталга эрэллээх этим эйигинин сэгэрем Төннө турары бер эн айбыт кинигэҥ Туох буолан ырыаларбын истэҕинэн Саһан сытар мөссүөҥүнэн тары дууһабын Билэҕин доо мин түлбэр эйигин аркуарбын Атын ырыа эн тускунан сурулар бүтүн Билэ-билэ атыны көрсөҕүн Атын ырыа эн тускунан сурулар бүтүн Билэ-билэ атыны көрсөҕүн Көстүбэт миэхэ күнүм былыт нөҥүө Көстүбэт көстүбэт миэхэ сэгэрим өйдөм. Көстүбэт миэхэ күнүм былыт нөҥүө Көстүбэт көстүбэт миэхэ сэгэрим өйдөм. Көстүбэт. Көстүбэт, а. Да, тупо Бурыгар клипин клиптахын да? Ох, зря ох. Улукун баран. Улам улам быгыр. Булаңга ох этире клип. Да. Отон клип оҕолоохун диэмин көрөбүнэн. Бар ha. Хас клиптаахын манныктар бакка? Түөт. Түөт клиптаахын Түөт дии. ha, оны мини клип бар. Кыра клип турун. Кыра клиптер дии курдукта. Ото ким уһулаачыны клиптерге? Лука Жугаев. Лука Жугаев диэн Таатта уола. Били Москваҕа бар. Москваҕа бар. Блогер. Эй, сөп, хорошо. Хәбірә, меха мына бири кәпсәр бағасты. Бир тетим ден урут творческое объединение бар ата де. Бар это, ха. Гастроллаһы, не билген хомойох ен хуох. Олар әрі, ото уоттар балар, конечно. Гамба бир тетим ден болын бит де. Ол тонан бағасы кырда кәпсәр, хайдан олугтай гастроллур этиги ханна жагаты инде күттүк. Жинне бир тетим баш ухун история боллай. Да? Бастан хуот мен едине. Случайно кип бизни. Эн тохтарга хуот. Мен основатель будақпын едине. А, да? Ага, да, от баста кәпсәр. Основатель была она Николай Новгородов, он на Степан Новосельский, он на Жек Аленов. Аленов Жек. Олар основательдер. Олата ол үс киһи муһар, муспутун кэннэ дьоннор киирэн-киирэн-киирэн улахан Бээлер баттина баттягылар таланна, олар бээлерге тардалар бу, онна хамныйлар бу, өлүлөр бу. Мен өйдүүрбүнэн студия эйнэ дии. Олатан ырыһыттар бары кэлэ яхызар. Келин миягылыктыры. Киннер якеллер записана. Аха. Онна киннерге киирэн хаалла. Тон күлдү. Ота тергел чоҕуна киннер биттерге ырыһыт буолан тахсаам дии Аха, андыга андыга бит. Ущена, аскалат. Инга када да манна. Абучы кылабыз. Онтон билген ханна бар гыны. Ханны творческое объединение бар гын ду хокту. FG деген бар мын били. FG Records. Аха. Оюнского. Оюнского. Сөп. Отон хадда хадда килди. Онтон туспа эх датин. Датин ши бадык. Бар келабы да ши бадык. Бар бул бар. Бар табылган калды деген FG Records бар гында. Интернет, интернет кем бир көстәнгә бит аны. Бит моны тип тип. Аны үле бар деген жеу күдүксү. Анан камнаста камнастыглар инде бар неме. Пока хамнас ох. Отон этергел отон за идею деп за идею да. Сәп. Отчоғына хореографны үлләбә үлли жүтүн дейин да. Көрөтүк кеттен. Оскола бир час. Оскола оскола хореограф да. Şöyle балеронда курдук мана. Он потах кружок булай. Олар келлер аны кредит разминканы маран үкүлән ке үкүртен керем барам битте оны. Отон этергел тәһәккә тагына ки дугата хадна хатар. Ол онон жартын тахты курдук болтагаса де. Оны наха кара күйүнен үкүл хатан үкүл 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 паккын. Ох булай. Оннук оннук мат. Хөпчә, оттан бияха кәлбүккәр аяха улахан мактал буктун айыстан Андрей. Хаянда өссө иң кытта көрсөк бит, иккис блока арба бу кеме кириягә, иккис ЛГБТ бихе эһеги, который билеке чонна көрсө бин Айыстан Андрей Васильев толорутугар ан карактаргар. Эн қара қарақтаргар көрөбүн олоғун сырдыгын Устуга соқсын болан талан ылбытым эйигин Өрдөгүн мичергинен эйгесистин майгыгынан Остубатын тапталым өрү салгана туруктун Эн қара қарақтаргар көрөбүн олоғун сырдыгын Устуга соқсын болан талан ылбытым эйигин Өрдөгүн мичергинен эйгесистин майгыгынан Остубатын тапталым өрү салгана туруктун. Ситэри доҕорум Сыластыл аргый кэпсиирин истиэм Бу түгэҥҥэ эйиэхэ эрэн Барытын кэпсиэм Барытын кэпсиэм Барытын кэпсиэм Барытын кэпсиэм Эн хара харахтаргар көрөбүн олоҕум сырдыгын Устуга суох сыһыаны булан талан ылбытым эйигин Үөрдэҕин мичээргинэн эйэҕэс истиҥ майгыгынан Уостубатым тапталым өрүү салҕана туруохтун Эн хара харахтаргар көрөбүн олоҕум сырдыгын Устуга суох сыһыаны булан талан ылбытым эйигин Үөрдэрин мичээргинэн эйэҕэс истиҥ майгыгынан Уостубатын тапталым өрүү салҕана туруохтун Эн харахтаргар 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 Чэргин доҕоттор бастакы ыалдьыппыт Айастан биһиэхэ ыалдьыттаан ааста, инньэ гынан иккис ыалдьыппытын көрсүн. Алексей Старков. Старков Алексей Муома улууһуттан төрүттээх эдэр ырыаһыт биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. FG Records диэн лейбл биир тутуу киһитэ. Оскуолаҕа сылдьан 11 кылаас эрдэҕинэ культура киинигэр үлэлиир убайа Василий Слепцов ыллыырга үөрэтэн Муома улууһугар буолар мероприятиеларыгар кытыннарар. Дьэ ол кэнниттэн орто үөрэҕин бүтэрэн үрдүк үөрэххэ киирэн билигин Алексей ыллыыр буолбут. Инньэ гынан Атасхаан диэн доҕорун кытта альбом таһааран турардаах. Билигин ону сиһилии биһиги кэпсэтиэхпит. Олохпор күндү киһим таптыыбын эйигиннин дьоллоохпун эйигиннин мин көтөбүн Чэрэ, көрсүөххэйин Алексей Старков. Чэрэ, Алексей, привет. Здорово. Кэллин. Кэлэн. Чэрэ, ото биһи эйин кытта уже билсэн турардаахпыт номно ол иһин баасы ыалдьыттыбытыр кэпсээрэ бэн сукунан. Кимтэн сылдьаҕыный, хаттан сылдьаҕын? Түөккэһинэн мин аатым Старков Алексей Иванович диэммин. Муома улууһун Бор сыһы бөһүөлэгиттэн сылдьабын. Билигин мин СУФУ педагогический институтка үөрэнэ сылдьабын. Уонна кэпсиэхпин сөбүй. Орто үөрэ бүтэрбитим, армия службалаабытым. Олох бара олох этэргэ дылы документ быһыытынан барыта баар да. 11-ин бүтэрбитин оскуолаан. Бүтэрэн. Тохсус, 11 среднее профобразование, военное. Уонна сен вышка хас курсын? Төрүс курсын дедин. Төрүс бүтэһик. Бүтэһик курс. Бүтэһик курс. Хано. Оноча. Онто кайтан хаамыгара ханача үлэ көрдөһөнөрө хаалла диэби курдук да. Булар не Булар не педагог. Педагог. Туох педагога? Физкультура. Учитель информатики. Э, хакергин да? Астана мана. Оннук курдук да? Да, миэхэ антивирус турарар. Дьэ, босхо Аннят. Чэр оттон боччулер элбэх ситиһиилээх буолан иһэн өссө ырыаһыккын ол таһынан. Таһа. Баһаста кэпсээр ырыаҕа хайдах кэлбиккин, хайдах ырыаһыт буолан хаалын? Тоҕо киберспортсмен уонна компьютерга оонньуулар ырыалыыр дьааны? Тон ырыа өттүнэн кэпсээтэххэ бастаан оҕо сылдьан детсадка, начальный кластерга ыллыыр этим хэп. Били кыргы ылаталар баттанны манна ди. Хим биир хайаан даҕаны олох стройга турар. Оннук, оннук ыллыыр этим. Онтон орто бэһис, бэһистэн 11 скалы пока ыллаабакка дьон сүннар футбол, сүүрүү, онон дьарыктанан этим. Өссө шашкиннан дьарыктанмын да. Өссө же. Разрядтаахпын иһин Разрядтаахпын иһин Онтон 11-ке били выпускной концерттерин буолалар де. Ол онтон били дьаллатан хаалаабыттара. Бүтэһик ылын олох гаста дииттэр. Ону ол бириэмэҕэ убайым клубпутугар директор этэ. Василий Слепцов диэн. Ол убайбын буоха хайырыан бары бэркэ билэллэр. Кини эн миэхэ көстөн аас диэн биллэр. Ээ, үчүгэй. Эн миэхэ көстөн аас. Саатар биир час. Убайын дии? Убайым. Тыы. Аха. Аха, уонна Кини ыллырга үөрэттэ. Кини ыллырга үөрэттэ. Бастынан ыллырга дьэ мин холбура туох дьэ кини үөрэтэригэр кини именно били дуэттан холбура ыллыр буоллаам дии балтыбынан сарыда диэн балтыбынан ыллаан халаабытым хэп. Ээ, отуктар ол ата кырдьык хайым тохтотон хэп. Балтыыр иин кыттылыыр буоллаххына ол аата этэргэ дылы маннык дьоннорун, аймахтарын маннык талааннаах Бары дьоннор. бары ырыһыттар киsin. Эй, хэп аха. Оннук кола сараарааһыҥҥа үөрэттэ, нотаны табар геңин. Онтон дьэ ыллыыр өппүн хатаан, хайыр өппүн диэн оннук онтоннук короче тиийбитим. Ай, сөп, сөп, сөп. Онтон туох диэн вопростаахпын сөп. Үксүн ырыһыттар бары хос ааттаахтар дии. Холобура бу Андрей Васильев Айастан диэн Индия курдук. Онтон эн тоҕо маннык хос аатын хоҕуй маннык Старк Индия Алекс Алекс Старс Оннугу толкуйдаатааппыт. Оннугу толкуйдаатааппыт. Только туоте. Эчи бэм даапынан барар хин иһиллэр Старков тиһин биле Ото хеми туох звучно хосте. Эчи онун бээтинэн хаалын диэн. Оны бээтинэн хаалла. Отон хим бир быланаакын оттон туйун оны. Бээтинэн. Онто если уларытар да боллахпына, бу эми Андрей Васильев курдук акалы аат ышылар. Акалы аатынан де. Айастан холбура элбэх ааттар баалар де. Аман, Айастан, Арылхан, кини курдуктар. Ото меха WhatsApp-ка эн көрбүт эти били тараа күн гынан көрөҕөн онно бээн акын талаан дии курдук ишуут. Хэп, ча. Отон ырыһып боларгын ырыан ылла. Ол деген де. Чөрө күнүн доҕоттор. Алексей Старков толоруутугар дьол. Кини хара харахтарыгар мин дьолбун көрөбүн Кини кыра сүрэҕэр эргийэр тапталым хана Силис буолан тарҕаным Кини тымырдарыгар эргийэн бу олоххо уостубат таптал буоламмын Кини самай кэрэ дии мин кыра кыйоҕум дии Тапталбар сууламмын сыластык таптыыбын Мин дьолбун буллум иппаппын илиилэрин Кини эрэ аттыгар мин дьоллоохпун Мин дьолбун буллум күнтэн да күндү киһим Өрүү аттыбар бар буолан дьоллоруй Мин дьолбун буллум көттүм дьол халлааныгар Кини эрэ кынаттыр мин санаабын Мин дьолбун буллум эрэлим кини эрэ Өрүү аттыбар бар буолан дьоллоруй. О айылҕам барахсан ойуулан оһуордан оҥорбут кини кэрэтин Күппүтүм мин бу түгэни көһүтэ дьолуматыы барбара үрдүк үөрүү Туохха да тэҥнэспэт кини кэрэ көстүүтэ Саха сирин ураты сибэккитэ Кини самай кэрэ дии мин кыракый оҕом дии Тапталбар сууламмын сыластык таптыыбын Мин дьолбун буллум иппаппын илиилэрин Кини эрэ аттыгар мин дьоллоохпун Мин дьолбун буллум күнтэн да күндү киһим Өрүү аттыбар бар буолан дьоллоруй Мин дьолбун буллум көттүм дьол халлааныгар Кини эрэ кынаттыр мин санаабын Мин дьолбун буллум эрэлим кини эрэ Дьол диэ, дьол диэн Бурыга клиптаахын да? Бурыга ох. Бурыга ото маған ханныгар клип көстүбүт эдьиге. Эти таптыыбын диэн. Ити альбоммут ырыатын клиба. Альбом ырыата дия. Э, сөп. Ким ким оҥорбут эти клиппытын? Оны онор эфе ким баҕа? Тито, ити видеобытын нам уола Саша Копырин диэн уол оҥорто. Кини инстаграма Вайстен диэн буола. Ол уол тугунан дьарыктанар? Туох? Ну, видеомонтаж. Графика, ага. Именно графиканан оҥорор Чар, оттон ырыһыт буоларгынан миэхэ баһаста кэпсээр. Ырыһы ыры диэн хоһоон. Хоһоон. Кылгататтаххына, ону ан хоһоон суруйарга хайдах үөрэммиккиний? Мин ол туһунан кэпсиибин. Мин бу холбура ыллыыр ырыаларым бааллар де. Ону барытын товарыһым Атысхан суруйбута. Кини маарын ити клиппи кыратык Кини үксүн барытын суруйбута. Но бу кэлин бэйэм эмиэ суруйан көрүөххэ диэн хаалаан. Өссө биир-икки суруйбут ырыалардаахпын сөп. Ол биирин Айыстааннаах Аскалонидзе ыллаан таһарбыттара. Аскалонидзе Аскалон Брашков. Аскалон Брашков. Санаалар диэн ырыа. Бу кэлин хаҥа хаалаат. Дьэ, оттон бастакы ырыаҥ хайдах суруйбуккун? Маан бастакы ырыаҥ диэн баар буолуо диэх биир ханнары. О, мамаҕа суруйбутун дуу? Оҥорбутун дуу эбэтэр манна кэлэҥ дуу? Манна, манна. Манна да? Аха, дьиҥ ырыаннан дьарыктаммытым хаҥа иккис сылым буолан эрэр. Иккис сылым буолла дии. Сылым буолан эрэр. Холобура ити ити маарын кэпсээбитим дии, 11 класс тыллаабытым. Ити иһин биир активистааһын өттүнэн була. Дьиҥ олох профессиональный дьарыктамматах буолан. Онтон бу күүскэ ырыаҕа диэн хобби курдук оҥостон бу икки сыл буола дьарыктаммытым. Дьиэ. Так, оттон ырыа ураты туса тугунан дьарыктанаҕын эн? Оттон тугунан билигин да. Билигин холобура үөрэнэбин, үлэлиибин. Ону ыллыыбын, хоббим буолар. Оттон футболлааччым ороҕор. Жарык жарык. Э, уонна дьарыктанабын аха. Э, сэ дьарыктана. Ол олох дьарыга элбэх олен. Э, дьарыктанабын. Э, не олох бором что ханы ханы да. Э, онтон туох тереңпини эт санааҕар, баһаалыста этэр эмиэхэ топ 3 ырыаһыт үс самай маннык молодежка быһыынан. Молодежка быһынан дьэ. Онтон бастыгынан Инвент диэхпин баҕарабын. Инвент. Вася Кузьмин. Вася Кузьмин дьэ. Киһинэн Пансаш. Пономарев Саша. Кинини наһаа кырдьаҕастарга хайа кулахпын биэдэр бу Пансаш уонна үсүһүнэн Флоу. Стас. Стас. Стас Флоу. Флоу, привет. Все. Дьэ, оттон туох диэх баарым, эйиэхэ маннык киһи баар да? Маннык совет наставник, маннык прям маннык олох көрө-көрө мотивацияланар киһи олох маннык. Дьиҥ мотивация диэн. Оттон мотивация диэн буолуо да. Биир холобура бу мин ырыаларбын оҥорор табаарыһым буолар хөп. Туох баар альбоммутун, ырыабытын оҥорбут табаарыһым Айастаан буолар. Бу маарын маннык элһээдьибитэ эмиэ. Онно олорор. Онно олорор, аха. Кини биһиэхэ иһин биир наставник курдук буолан тахта. Диэтэххэ, кини биһи ырыабытын оҥорор, тылын доһуруйан биэрэр, уонна хайдах ылбыт эмиэ көннөрөр, үөрэтэр, хайыр. Ол иһин кини биһиэхэ наставник буолан тахар. Ото үҥкүүгү үөрэппэт, хореограф этэй? Э, оттон үөрэппэт тутуара. Сөп. Чар оттон Ардах диэн ырылаахын. Ардах диэн ырылаахын. Хайдах урулуутуй бу Ардах диэн ырыаны эмиэ ити маарын өттүн курдук атасхаан хуруйбута, аҥаарын хөп. Онтон хитэри бэйэн хуруйан ыллаар диэн таһардаҕа дьэ. Ону Ону иккис куплетын бэйэм хуруйаммынча Айстааҥҥа баран запистанаам диэ. Ону бу хотуртаа таһаҥа таһарбыта. Хөп. Чөр күн доҕоттор, билигин таһадьа Дьокуускай дьоллоох куоракка ардахтыы турар, онон сибээстээн Алексей Старков ардах диэн ырытын бэлэхтиир. Ардыгар ардах түһэр Ааспыт күн сүтэрбитим тапталбын Атарбытым тамаҕы кытта суураллан түспүтэ сиргэ симэлийэ Атарбытым эрэйинэн хараҕым уутун сиргэ тоҕон төннөрбөппүн. Көмүс күммүт умнулунна букатын. Ардах кэнниттэн тикпит күн уота сылыы. Аспыт тапталым сылаһыгар сэрэнэ кууй. Хараҥаҕа тикпити уота арыллан, Аспыт тапталым ыллыгынан көрдөмө. Ардах кэнниттэн тикпит күн уота сылыы. Аспыт тапталын сыла иһигэр сэрэнэ кууй. Хараҥаҕа тикпити уота арыллан, Аспыт тапталым ыллыгынан көрдөмө. Тий ардах дьэ дьэр ол таһажа ардахтаан уже бүтаалаан ылаан бүтүн кэннэ ол иһин ардахтаан киирэн барда да ыллаан киирэн барар һэ Тоннуга. Хин Ыллаан дьон бу. күлэдиэн баҕарар бадьа көрдүк дьэ. А мен ити ардах сен арахсыы туһунан дьата. Ол иһин тиена мен ылаабытым. Оо да. А то ой не Оо. булбатах быһым бир. Тохча хаби любой киһи ханнык периодтар баалар бу дьэ. Аа. Олору ханаан инник Ата бара бара бу. Кэлэр кэлэр. Та анны курдук буолар. Чара, ото баас тохтуна кэпсээр миэхэ. Эн ити маған видеовизитка көрөппөр гитаралаах олорордун, һэ? Гитараҕа ньугун. Аня. О, өссө тохон ньугуну? Баян. Аһо, гитара, гитаранан рахатыбын. Гитаран, а, тон тохтухаби. Гитараны үксүн биле привычка курдук ылынан биле холбура киһи тугар үөрнин баҕарар де. Холбура ыллыргына ылдыгын, но инструменты пока хатаабахын холбура де. Аатар гитараны үөрэ диэн. Аатар гитара. Аатар гитараны. Ой, гитара хин ыарахан оҕуса күн доттор. Хин тарбах ким маны күүһүн диэн олох айгана. Тарбахан көдөрө? Жар диэн. Барта буччун. Маны гынайын. Оттон музыка түндөр өттө иннигер туох былааннаахыны? Музыка түөрде. Музыканы мехин бир именно хобби курдук илдьэ сылдьарым буолу тоҕо диэтэххэ бу үөрэхпин бүтэрим де. Онон хин биир по специальности үлэлии барар буоллаах. Оттон музыканы хин биир хобби эрэ курдук илдьэ сылдьарым. Хобби эрэ курдук да? Онтон оҕолорун оскуола оскуола тугурта. Үөрэнээччилэрин көрүөхтэрэ дьэ. Оо, үрдэл премиятыгар биһи сылбыт таҕыстан дьахтар эрэ. Сахам, Желание бар да? Тон бар. Сыл хорук. Ити бар дьэ. Баҕана бар була, оттон барытын ситиһэҕин бу. Ситиһэх ханаада. Ото клип өттүнэн, клип өттүнэн хайда, клиптаах бытта. Клип өттүнэн пока клип хох, барыта маннык быстах кыргы тизердер эрэ. Тизердер. Но, ага, но биир эмет ырыабар хаатыр биир икки клип уһулан аҕалаабыт киһине. Там бу хайын по идее план бар этэ, но бары оттуу бараллар, эдэ бары ханнар стройка, эти холтуура бараннар табаарыстарым хөп. Кинилэр оннук бараннар хатаан уһуба хаалбыт. Ото Отон үҥкүүһүттэр наадабыктара миин ыҥыраар, Айыстаан баар, ол таһынан өссө хореограф ыалы үөрэхтээх киһи. Ол иһин хайан да ыҥыраар, кэлэн биһин күлээн биэрэхпит шоустук. Биир ханнык күнү ол чулаан булан диэби курдук. Һэ, онно оттон туох диэхпиний? Кимниин эмит маннык фиттаахын да? Маннык былаан баар да кимиин фиттүүр. Фит диэн күнүн доҕоттоор маннык совместный ырыа. Фит те. Ты блин эми Инстаграмҥа биллэр оҕус табаарыстарбын этим хөп. Алихан диэн эми ырыһыт уол бар хөп. Кинин фиттаар дьабыт. Санпай диэн эми бар. Санпай. Кини эми ырыһыт. Семен Абрамов бар. Кини Дима Потапов баар өссө. Она Дима Потапов. Сөп. Пока тердиле. Сөп. Чаттан туох тиэхпин оттон эйиэхэ туох туох иннигэр ситиһиини Ол үрдэргэ хайан таккар диэн этэбин, онно эрэнэбин эйиэхэ. Чөргүн доҕоттор, бу пятница киэһэ ахсын хэттэн төрдүн 5 мүнүүтэҕэ биһитин кытта бииргэ буолун, биһи бириэмэтигим, биһи бүттүбүт. Өскөтүн коттарбыт буоллаххытына YouTube каналга киирэн көрүөххүтүн сөп, онно барыта бар, уонна покаларын.